Norok bebak tongna rwngya, norok kondiya. Hinkhe bahai tongmani rok phaidi chwng tini haino hai salainai Tripura ni kaisa bimar no twi. O bimar wngkha kaijak chwla bai kaijak bwrwi ni sago simi habliya, bura tai bwrwi sikli ni sago bo hamani nukha tabuk. Ba naila o bura se aswk markhe o bwrwi bai thulaijak rok, uff. Abo rokojak matlab kheno norok bo buji manna, tamoni hinkhe norok bo intelligent no, uff. Kaijak bwrwi bai kaijak chwlani cross no bo nukha, Tiprajwk bwrwi bai wansa chwlani cross no bo nukha. Tabuk hinkhe to te, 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 te. Tabuk hinkhe to sexy bwrwi sikli tai bura malko hini cross no se nuksio. Ba, ang aswk uanakha, o burani da aswk sex tongkho. Ba, pura ang uanasukha, sir sar nukjagwi romkha bwle o burani da sex tong. Akon o burani mwkhang se nai naila rimwthro rimwthro kucha bukur hai wng tongkha. Hinkhe phaidi chwng o kokno tonwi nai, o biha mwkhang tamo sa kisa khwna nailaino. Nini Facebook rogo tamo photo phaikha sa abo, tamo wngmani abo hai khe photo Abo age 2 bosor age bujak nalo thangphuru abo tak bai khe viral wngkha, biyang ni nokhor khai tongmani ang. O picture rok to nini phone hai khe bo o bwrwi ni phone rogo se tongna. Hinkhe obo bo tikhere viral wngma ba. Ajkal photo rok ni bai yathek yak kha kana. Hudda nang nungya kok public bai bo kuya bole. Haphino sai mano jotono norok pura pakka 100% rwlaikha hinwi. Ehe, tamni bagwi nwng a cherai chikonsa nini sajwkni somanni cheraino no nwng abo romwi hai khe photo bujana nangba, motom suwi photo bujana nangba? Abo sailak bwrwikha. Bisi barma sini bariwi ulo manjak thangkha hinkhe kokni answer omo hai rok nokhonai. Hu, obo da tai wngsi. O bahai khe wngkha. Om da tai sailap tongsi. O bahai khe wngthangkha ang sai manliya rok. Phiya bo bebak sai mano. Sala chutiya. Nwng de photo bu na a cherai de photo bu? O cherai no bulo bu. Ang to buna rwngya amtwi rok. Ha, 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 ang khwnali re sakla. O cherai no bulo bu. Ang to buna rwngya amtwi rok. ये बहनचोद हमको पागल बना रहे, मादरचोद के बच्चे। Tabukni human rok chwrai rok se photo buna rwng tong. Omo se nwng khe photo se buna rwngya ta. Hai, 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 khailai manjak hinkhe lachijagwi nai. Iko motwi rok khe saima tong. Photo buna rwngya rok hinwi nai. Tangna phuru le yang yang yathek sursawi no tang khna bwlasa. Ono lap, ono lap hinwi yang yang kathonwi sala togla bura. Nono Tutu Debbarma bai se yar khari marnai. Bihiya bai bihiya, togla bura bai togla bura. Size photo anor phaidi. I am fucker boy. Hinkhe wakhire chwng boja swngkhamo, "Nwngkhe chai se manliya ta." Ini do ang saimaya wng tongkha, pogwi tongkha do kisa saka de. Phapha sadi ma khene da, waising thabarini. Photo buna rwngya ma jaga. O, lucha wngna khe rwngo, hinkhe bihiya wngna khe rwngo, hinkhe tai photo buna khe rwngya ta. Saimano, nwng bwrwi sikla rokno tangnani rwngo, bwrwi sikla rokni o balloon hai rokno sepnani rwngo, hinkhe tai bwrwi sikla rokni saka saka kasawi yongphak malma hai wngnani bo rwngo. Yongphak malma hai rok wngna rwngo, hinkhe perfect hinkhe nwng koldom thepana bo rwngo, hinkhe tai boro laita agro sibuk hapjak rok tong, omo bo latha bai godogwi naina rok rwngo nwng. Mo picture nugwi norokni bwkha bisingo uansukma tamo phai, mo picture nugwi kaisa no uansukma phainai, mo choliya sini picture da nakha cholibai phai. Baksa baksa hinkhe no mukum kha hinkhe no nuknai jat khainai uansugwi imang nugwi tongbai khe na. Bah, nini omo twma rom rom kha sa, waising sir sar nukjagwi. Om bomtwi jat prani wngma kwlai khe full luha gorom wngjak ta. Akon romkha romkha, tamo joto jagani da o balloon haino romwi photo bujakna nang. Akon bwkhwnai to phurkha no phurkha, o bwkhwnai ni sate sate nini o underground ni bwkhwnai rok poncho phurkha na. Okay, so hinkhe dolok tinini bagwi video mo chwngno phai tongo next roast video tubuwi. Borok bai gwdaljak YouTube channel lingwi ang Ellen. Tomungno norok o video no chajagwi tongo hinkhe like tai subscribe tai comment and share khainani ta pokdi please. Sabo, biya mwkhang. Lama nini buphani ya lama hordi ano. Bwsai sikok bihik sikok chasmai tamo amo. Norok bebak tongna rwngya norok.